Sicele umshumayeli Mkhele asiphe umkhuleko. Kusihlaba leyo lungcwele. Siyabonga nje Nkosi. Usinika nathi amathuba okuthi side sitokukhonta Babe wethu loyingcwele. Sikhumbula Nkosi lapho uhlupheka khona. Babe wethu lothandzekako ngathi Nkulunkulu wethu. Sitotikhumbuta ukuthi Babe wethu loyingcwele kwentekani endlini. Ngakho-ke Babe siyathandaza egameni likaJesu ukuthi usiphe lamandla Nkosi okuthi side sizokhonta Babe wethu loyingcwele. Seyinikela nayi inkonzo siyinikele etandleni takho ngegama likaJesu Kristu. Amen. Amen. Inkonzo iqhubeka ekhasini 104, ekhasini 104, ekhasini 104 etincwadini temkhuleko. Inkosi ayibe nani. Asithandaze. Nkulunkulu Somandla, Impilo yonke ivulekile kuwe, iziso tonke tatiwa nguwe, kute lutho lolufihlelwe wena. Geza imicabango yetinhliziyo tetfu ngekuphefumulela kuto Moya wakho Longcwele, kutsi sikutsandze ngalokuphelele, silidumise ngalokufanele ligama lakho lelingcwele, ngaJesu Khristu iNkhosi yetfu. Nkosi sawukele. Nkosi sawukele. Kristu sawukele. Kristu sawukele. Nkosi sawukele. Nkosi sawukele. Jesu watsi, Woyitsandza iNkhosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingcondvo yakho, nangawo onkhe emandla akho. Lona ngumyalo wekucala nalomkhulu. Newesibili ufana nawo utsi, Ubotsandza makhelwane wakho njengoba utitsandza wena. Kule myalo lemibili ibambelele yonkhe imitsetfo nebaprofethi. Asivume tono tetfu sitimisele ngalokucinisekile kugcina imitsetfo yaNkulunkulu siphile ngelutsandvo nangekuthula nabo bonkhe bantfu. Nkulunkulu Somandla, Siyakutfoba, siyavuma kutsi sonile kuwe. Kulicala letfu. Sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lekufanele sikwente. Ngenca yeNdvodzana yakho, Khristu iNkhosi yetfu, sitsetselele konkhe lesikwentile, usente sikhone kuhamba lokusha, kute ligama lakho lidvunyiswe. Nkulunkulu Somandla, losithelela bonke labaphenduka ngokweliciniso, akanahawukela sithelela tolotela nikhululwe kuto, animisa niqinise, anigcine ekuphileni lokunini nanini, ngaJesu Kristu iNkosi yethu. Amen. True and humble King, hailed by the crowd as Messiah, grant us the faith to know, grant us the faith to know you and love you, that we may be found beside you on the way of the cross, which is the path of glory, where you live and reign in the unity of the Holy Trinity, one God in glory everlasting. Amen. Amen. Eternal Father, your Son, our Savior, Jesus Christ, fulfilled your will by taking our nature and giving his life for us. Help us to follow the example of his humanity by walking in the way of the cross through the same Jesus Christ, our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Amen. Babe lomakatse indvodzana yakho umsindzisi wethu Jesu Kristu wagcwalisa intsandvo yakho ngekutsatsa buntfu betfu nangekunikela imphilo yakhe ngenca yetfu. Sisite kutsi silandzele isibonelo sakhe sekutitfoba ngekuhamba endleleni yesiphambano ngaJesu Kristu iNkosi yetfu. Amen. Ngizocela sibhale iTestamente elidala Isaya 49 siqala ku-verse 1 siphele ku-7. Isaya 49 verse 1 to 7 inzala mina. Lalelani kimi niyetiqhingi, vanini loku ninetive letikhashana. Simakadze wangibita ngisengakatalwa, kusukela ekutalweni walibita libito lami. Umlomo wami wawenta waba njengenkemba leloliwe. Wangitfukusa emtfuntini wesandla sakhe, wangenta ngaba ngumcibisholo lololongiwe. Wangivalela emgodleni tikhali takhe, watsi kimi, Wena uyinceku yami, Israyeli nguloyo lengiyawukhombisa kuye inkhatimulo yami. Kodvwa ngatsi, Ngisebentele lite, titfukutfuku tami tijulukelekele lite. Ngisebentele emahhala, kodvwa lilungelo lami lisesandleni saSimakadze, nemvuzo wami ukuNkulunkulu wami. Manje-ke utsi Simakadze, lowo lowangibumba esiswini kutsi ngibe inceku yakhe, kuze ngiyewubuyisela Jakobe kuye, ngibutsele ema-Israyeli kuye, ngobe ngihloniphekile emehlweni aSimakadze, naNkulunkulu wami waba ngemandla ami. Utsi, Kuyintfo lelula kakhulu kuwe kuba inceku yami kubuyisela tive takaJakobe nekubuyisa labo labasele bema-Israyeli lengitigcinele bona. Ngitakwenta futsi ube kukhanya kwetive, kuze utewumikisa insindziso ya kuze utewumikisa insindziso yami emikhawulweni yonke yemhlaba. Naku kushiwo nguSimakadze uMhlengi naloMbheki waka-Israyeli, kuye lowakwedzelelwa wenyanywa sive. Kuyo inceku yebabusi utsi, Emakhosi ayakubona asukume, tikhulu tiyakubona tikhotsame, ngenca yaSimakadze lotsembekile, loMbheki waka-Israyeli lokukhetsile. Livi leNkosi. Akabongwe uNkulunkulu. Lihubo 71 sifundza kusukela evesini lekucala siya evesini lelishumi nesikhombisa. Psalms reading from verse 1 to verse 17. Ngitawufundza libandla lilalele. Hawu Simakadze ngikhosele kuwe ungavumi ngijabhiswe nakanye ngisindzise ukulunga kwakho ungihlenge beka indlebe yakho ngakimi ungisindzise mani lidvwala lesiphephelo kimi lengingaphephela kulo nome kunini wena lowayala kutsi ngisindziswe ngobe nguwe lidvwala lami nesiphephelo sami awu Nkulunkulu wami ngiphule emandleni alomubi. Esandleni sesidlova lesite buqotfo kanye nakumuntfu lonelulaka, ngobe nguwe Simakadze lolitsemba lami, ulitsemba lami Simakadze kwasebusheni bami. Seloku ngatalwa ngeyeme kuwe, nguwe lowangenta ngatalwa, ngiyawukudvumisa ngingaphawuli. Kulabanyenti ngajika ngaba simanga, kepha wena usiphephelo sami lesicinile. Umlomo wami uyawugcwala ukubonga, ngimemetele bukhosi bakho imihla ngemihla. Ungangilahli esikhatsini sebudzala bami, ungangikhohlwa nasengiphelelwa ngemandla. Ngobe titsa tami tikhuluma kabi ngami, nalabo labafuna kungibulala bahlangene ngami bayangisongela, batsi, Nkulunkulu umlahlile, asimtingele size simbambe, ngobe kute longaphindze amsindzise. Hawu Nkulunkulu, ungapheshi kimi. Hawu Nkulunkulu wami, Phutfuma ungihlenge. Shengatsi labo labafuna kuphila kwami bangadliwa ngemahloni babhubhe. Sengatsi bangasibekelwa bubi nelihlazo labo labacondze kungilimata. Kepha mine ngiyawukwetsembela kuwe njalo njalo, njalo njalo, ngentele kukudvumisa ekukudvumiseni kwami. Akadvunyiswe uyise nendvodzana nomoya. Njengoba bekunjalo ekuqaleni senjalo nyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. Sifundo sesibili sibhalwe eTestamenteni Elisha kubaseKorinte bekucala esahlukweni sekucala bacala kufundza evesini lelishumi nesiphohlongo sigcine evesini lemashumi 31. Livi lesiphambano libulima kulababhubhako, kodvwa kitsi tsine lesisindziswako lingemandla aNkulunkulu. Ngobe kubhaliwe kutsi, Ngiyawucitsa kuhlakanipha kwalabahlakaniphile, nekucondza kwetati ngikwente kube lite. Siphi sihlakaniphi? Siphi sati semtsetfo? Uphi umphikisi waletikhatsi? Nkulunkulu akakwenti kulima yini kuhlakanipha kwalelive? Ngobe phela ekuhlakanipheni kwaNkulunkulu live alizange limati Nkulunkulu ngekuhlakanipha kwalo. Kwaba kuhle kuye kusindzisa labakholwako ngenshumayelo lebulima, ngobe EmaJuda afuna tibonakaliso, kantsi emaGriki wona afuna kuhlakanipha. Kodvwa tsine sishumayela Khristu abetselwe esiphambanweni, losikhubekiso kumaJuda nebulima kubetive. Kodvwa kulabo lababitiwe, Kodvwa kulabo lababitiwe, kumaJuda nakumaGreki, sishumayela Khristu longemandla aNkulunkulu nekuhlakanipha kwaNkulunkulu. Ngobe kulima kwaNkulunkulu kuhlakaniphile kunekuhlakanipha kwebantfu, nebutsakatsaka baNkulunkulu kunemandla kunemandla ebantfu. Bazalwane bami, khumbulani kubitwa kwenu kutsi ababanyenti labahlakaniphile ngokwasemhlabeni, ababanyenti nalabanemandla, ababanyenti nalabahloniphekile ngekutalwa kwabo. Kodvwa Nkulunkulu wakhetsa lokulima emhlabeni kuze ajabhise labahlakaniphile. Wakhetsa lokubutsakatsaka kuze ajabhise lokunemandla. Nkulunkulu wakhetha lokubukeleka phansi nalokwedzelelekile emhlabeni. Wakhetha netintfo letingekho khona atewucitsa letikhona, kuze kubete muntfu lotibongako embikwaNkulunkulu. Yena ungumtfombo wemphilo yenu kuJesu Khristu, lamenta waba kuhlakanipha kwetfu, nekulunga, nekungcweliswa kanye nekuhlengwa. Ngako-ke lotibongako akatibonge ngeNkhosi, njengobe kusho umbhalo. Livi leNkhosi. Akabongwe uNkulunkulu. Wafa, wafa umkhululi, wafa ngenxa yabekayo. Imithetho yakhe, wafa ukubasindisa, wafa ukubangenisa. Ezulwini lakhe. Awumusa awupheli, awumusa usahlezi. Nkosi siyizoni, Nkosi usimangalisa, Nkosi usijabulisa, ngento oyenzayo. Ukukukhumbula Nkosi, ukuhlamulela kwakho, amacala ethu, kungakungahlala kithi, kusihlabe kusivuse. Inhliziyo zethu. Inkosi ayibe nani. Lalelani tindzaba letimnandzi timemetelwa nguJohane Longcwele. Sahluko se-12 siyaqala nesahlukwana se-20. John chapter 12 verse 20. Bekukhona nemaGriki latsite emkhatsini walabo labebetawudvumisa lowo mkhosi. Wona-ke aya kuFilipu waseBethsayida laseGalile, afike atsi kuye, Nkosi, sicela ukubona Jesu. Filipu wahamba wayawutjela Andreya, base baya bobabili kuyawutjela Jesu. Jesu wababheka watsi, Sesifikile isikhatsi sekuthi iNdvodzana yeMuntfu iphakanyiswe. Ngicinisile, ngicinisile. Lapho ngikhona khona mina nesisebenzi sami siyawuba khona. Lo sikhonti sami uyawutuswa nguBabe. Manje inhlitiyo yami ilusizi, ngiyawuthini nje? Ngithi, Babe, ngisindise lo mzuzu. Lapha emhlabeni ngempela lo mzuzu. Babe, dumisa igama lakho. Kusenjalo kwefika livi livela ezulwini lithi, Senginidumisile, ngisetawunidumisa futhi. Bantu lababeme lapho baliva lelivi bacabanga bathi beliduma. Labanye bathi ingelosi ikhulume kuye. Kodwa Jesu wathi kubo, Lelivi alikakhulumi ngenxa yami kodwa ngenxa yenu. Manje sesikhathi sekwehlulela kwalelive nembusi walelive sewutawuchithwa. Mine nasengiphakanyisiwe emhlabeni bonke abantu ngitawubadonsa bete kimi. Loko-ke kwakusho akhombisa indlela labetawufa ngayo. Lesicumbi samphendula sathi, Sivile emthethweni ukuthi Kristu uyawuphila kuze kube phakadze. Kepha wena usho kanjani ukuthi iNdvodzana yemuntfu itawuphakanyiswa? Ngubani yona le Ndvodzana yemuntfu? Jesu wabaphendula watsi, Kukhanya kusetawuba nani kwesikhashana nje. Ngakho hambani kusenekukhanya, kuze ningetikwehlelwa ngumnyama, ngobe lohamba ebumnyameni akaboni lapho aya khona. Kholwani kukhanya nisenako, kuze nitewuba bantwana bekukhanya. Jesu watsi kube acedze lenkhulumo wesuka kubo watifihla. Nali livangeli laKhristu. Siyakholwa kuNkulunkulu munye. Somandla. Emalangeni angiphe liculo linye kulawo maculo leseloku asiniketa wona.